Mmemeli. Ayingusibali, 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 ngusibali, ayingusibali. Kanti wena ukhathali, njalo njalo ufuna ubomnandi, ngaphola mali ufuna isavana isimiramira, ngapho koloko ufuna amashot, ufuna ukudakwa, ufuna kube lithi mangithi wo uthi suke endleleni ngikuvalela amadili, ufuna imamazi kodwa ushadile. Hayi bosibali, ngicela ungamfaki wena lapho khona kuvela inkinga. Last year nguwe, inyanga edlule nguwe, iviki leli nguwe, izolo nguwe, namhlanje nguwe. Hayi bosibali, pull up endlini ngiphethe wena, bathi kuhambani udakwa kubi wena sibali, ufake HIV-ni, bheka manje kuthethwa amacala. Ngusibali, hayi usibali, usibali, ngusibali, hayi usibali, ngusibali, ngusibali. Oh yeah. Yeah. Oh yeah. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. It's King B, King B. Nkinga yakhe yodwa wena sibala uthanda utshwala, sengikhuza sibali sami lapho uzolimala. Shiya phansi utshwala nale nkinga zizohlehla, thola umaqonda nabona ikini kubhekwe wena. Shiya phansi indaba lezo sibala sifuni wena, cela unake ikusasa lakho kungaze kushone ilanga. Nkinga yakhe yodwa wena sibala uthanda utshwala, sengikhuza sibali sami lapho uzolimala. Shiya phansi utshwala nale nkinga zizohlehla, thola umaqonda nabona ikini kubhekwe wena. Shiya phansi lezo sibala indaba sifuni wena, cela unake ikusasa lakho kungaze kushone ilanga. Nkinga yakhe yodwa wena sibala uthanda utshwala, sengikhuza sibali sami lapho uzolimala. Shiya phansi utshwala nale nkinga zizohlehla, thola umaqonda nabona ikini kubhekwe wena. Shiya phansi indaba lezo sibala sifuni Hayi wena. ngusibali, eklabhini ngusibali, ephathini ngusibali, emjolweni ngusibali, yonke indawo ngusibali. Hayi bosibali, bambiza ngeblessa usibali. Hayi bosibali, sibali, hayi bosibali, sibali, hayi hayi ungehlule, ungehlule.